croix du chemin. Il y a longtemps que je t'aime, jamais je ne t'oublierai. La croix du chemin. Ah, prévaine à mon cœur s'imposa la souffrance. Ah, comme j'étais loin des jours de mon enfance, comme j'avais marché longtemps, d'un pied certain, sans songer si le but était proche ou lointain, n'ayant d'autres pensées au front, comme un homme ivre, que d'avancer plus loin dans l'ivresse de vivre. Comme j'avais jeté, prodigue voyageur, sans compter, follement, le trésor de mon cœur, au frivole bonheur rencontré sur ma route. Et maintenant, surgit devant mes pas le doute de sa menace vague et sombre m'entourait. L'homme qui marche seul à travers la forêt, un jour d'été, dans la lumière éblouissante, dans le parfum léger qui plane sur les sentes. Dans l'instant, la chanson, le gazon et les nids semblent, sous le baiser des brises, rajeunis, s'arrêtent quelquefois, pris à ce charme tendre, et dans un rêve heureux la nuit vient le surprendre. Songeur, il veut alors regagner son foyer, mais les ténèbres ont effacé le sentier que, d'un pas confiant, il suivait tout à l'heure. Vers le repos paisible et clair de sa demeure, il marche à travers l'ombre inquiet et hagard, et nul rayon sauveur n'arrive à son regard. Alors l'instinct de son malheur en lui s'éveille. À tous les bruits confus il va, prêtant l'oreille, ses yeux agrandis fouillant l'obscurité. Parfois, dans les remords par le vent agité, il croit entendre, au loin, une voix qui l'appelle, puis la crainte à l'espoir succède dans ses prunelles. Il avance, revient, marche dans tous les sens, avec le doute au cœur sans cesse grandissant, dans ce bois sans issue, dans cette ombre hostile, comme ses pas sont vains, sa fatigue inutile. J'allais ainsi, perdu lent le dédale humain, à de vagues rumeurs demandant mon chemin, traînant, pour prix de mon insouciance infâme, la frayeur de vieillir accroché à mon âme. Les hommes ont dit, prends cette route sans beauté, dont la poussière mord le gazon dévasté, sans verdure au soleil, sans nid dans les feuillages, qui serpentent à travers de fangeux marécages. Dans les tournants obscurs de son cours tortueux, écrase sous ton pied le faible, qui tu peux, fermant l'oreille au bruit de sa plainte importune. C'est le chemin béni qui mène à la fortune. D'autres m'ont dit, vois-tu, sous l'azur découvert, ce rocailleux sentier qui s'allonge, désert, bordé d'affreux ravins et de plantes sauvages, que le ciel inclément fouette de ses orages. Dans cet âpre chemin, sans t'arrêter jamais, monte d'un pied hardi, tu verras les sommets, altiers de la science humaine et de la gloire. D'autres m'ont dit, toute croyance est illusoire, car la matière aveugle est l'unique réseau qui relie un instant la tombe et le berceau. Parmi le bruit confus des sonores doctrines, j'allais, de tout savoir apprenant la ruine, et criant, exilé de mes espoirs anciens, rendez-moi la bonté naïve d'où je viens, arraché de mon cœur incrédule qui souffre, la crainte de la mort béante comme un gouffre. Lorsque soudain, un soir, répondant à ma voix, au détour d'un chemin, j'aperçus une croix, les deux bras étendus en signe d'espérance. C'était le clair chemin connu de mon enfance, le sable qu'autrefois j'avais foulé, pieds nus, dans l'ardente gaieté de mes yeux ingénus. C'était la croix de bois où, tant de fois, ma mère m'expliqua la leçon touchante du calvaire, devant ce doux témoin de mes jours les plus doux, pour prier comme alors je me mis à genoux. Symbole de douleur magnanime et sereine, toi qui sondas l'effroi de la misère humaine, avec ses yeux rougis et ce front abattu, croix de mon âge pur, dis,
Me reconnais-tu? Ah, rends-moi la ferveur de longtemps envolée. Ma mère au front serein, où s'en est-elle allée? Quand la mort a, d'un coup, vaincu son cœur vaillant. L'air était plein d'un charme indéfini. Le vent, en frôlant mes cheveux d'une lente caresse, réveilla des échos lointains de ma jeunesse. Et la croix, dans le calme du soir solennel, imitant sur mon front le geste maternel, murmura doucement au fond de ma mémoire. Le seul va bien, mon fils, c'est d'aimer et de croire. Ta mère regrettée au désert d'ici-bas marqua dans la vertu l'empreinte de ses pas, acceptant son fardeau sans douter ni se plaindre. Suis le même chemin, si tu veux la rejoindre. Si j'avais gardé, mère, à mon front soumis, l'héritage d'amour que tu m'avais transmis, si je l'avais tenu dans l'ombre tutélaire d'un ingénieux vouloir et d'une vie austère, aujourd'hui, du lointain de mon passé pieux, il jaillirait à flots ardents comme un vin vieux. Le ruisseau, lentement échappé de sa source, va, plus impétueux sans cesse dans sa course. Mais moi, flot sans élan, proscrit du souvenir, qui voulut du passé séparer l'avenir, tout désir de bonté qui naît en ma poitrine, est comme un arbrisseau faible dans ses racines. Pourtant, malgré l'effroi de mon cœur torturé, ô Christ sanglant, que mes yeux ont adoré, de ton grand dévouement fier de porter le signe, je chanterai la croix avec ma voix indigne. Premier baiser de mère au front de notre enfance, symbole glorieux dont, naguère, la France, par le main de quartier, marqua notre destin, bois plus profondément entré dans notre sable que l'orme, le bouleau, le sapin et l'érable. Croix du chemin, rustique monument de son espoir robuste, dont le paysan voit s'allonger l'ombre auguste, chaque jour sur ses champs de neige ou de moisson, qui du Dieu rédempteur de notre âme immortelle, sans cesse, dans son esprit, augmente et renouvelle l'humble leçon. Sublime enseignement, adorable mystère, entrave à notre orgueil gênant et salutaire, du présent au passé, irrésistible lien, qui refait, sous la flétrissure des années, pour l'humaine douleur devant toi prosterné, le rêve ancien. Toi qui, malgré le temps, clémente et fraternelle, à l'âme qui t'aima reste toujours fidèle, et ne la quitte pas après ses durs travaux, gardienne des aïeux qui dans les cimetières, sur leurs fronts oubliés appellent la prière, croix des tombeaux. Asile ouvert à ceux que l'existence blesse, d'un au-delà plus pur, consolante promesse, seul espoir des si-bas n'ayant jamais trahi, livre qui, de chacun protégeant la mémoire, mieux que nos cœurs changeant garde toute l'histoire de mon pays. Croix des murs de l'école et croix des sanctuaires, aussitôt que nos yeux ont goûté la lumière, petite croix d'argent suspendue à nos cous, peut-on vous effacer de notre souvenance, sans renier, au même instant de notre enfance, les jours si doux? Croix de celui dont nous marqua notre baptême, soit toujours le drapeau qu'on révère et qu'on aime, espoir des opprimés, des abreuvés de fiel, à celui qui, tout bas, maudit le bien de vivre, à ceux qui souffrent trop d'un geste qui délivre, montre le ciel. Maintenant, le front lourd, vers ma petite ville, dont les fanaux, là-bas, percent l'ombre tranquille, je me retourne comme un banni qui revient, libre et sans un remords retourné vers les siens, dans sa maison charmée, après un court voyage, rentré d'un pas sonore et la joie au visage. C'est le repos complet qui suit un dur labeur, après l'éloignement, l'amour plus jeune au cœur. Comme à vous accueillir, chacun joyeux s'empresse,
comme on se sent heureux et riche de tendresse. Mais lorsque, dans le champ jauni de son passé, l'œil ne voit que débris et malheurs entassés, quand chaque route ancienne, en tremblant parcourue, évoque une douceur à jamais disparue. Le sol, jadis comblé de tant d'instants heureux, pleure sous chaque pas son glas plus douloureux. Pour exprimer le deuil de mes espoirs sans nombre, sombre nuit, sur mon cœur étend ton crêpe sombre. Feuillage remué, lointaine voix des flots, plus funèbre dans l'air répandez vos sanglots. Par l'indigence même abritée de l'envie, ici, j'ai possédé tous les biens de la vie. Candeur, insouciance, amour qui fait pleurer, délice de souffrir et force d'espérer, bonheur pur et complet de la jeunesse en fête, que nul or, quand ils sont dissipés, ne rejette. Ah, l'enfance naïve et ses jours adieux, c'est l'Éden de lumière un jour donné par Dieu, à l'âme virginale et blanche comme un signe, et dont un fol orgueil trop tôt nous rend indignes. C'est le jardin rempli d'azur et d'arbres verts, où n'ont mûri jamais encore de fruits amers. C'est le buisson cachant l'épine sous les roses, et la blancheur des lys éclairant toutes choses. Car, sur toute douleur, mensonge ou pauvreté, les yeux purs de l'enfant répandent leur beauté. Mais moi, quel fils chéri de fille ou de princesse, eut des baisers plus doux au front, plus de caresses, plus de regards d'amour penchés sur son berceau. Quel pâtre, par les prés, les routes, les ruisseaux, dans les printemps dorés où l'espoir chante et vibre, a mieux vécu l'essor d'une âme ardente et libre. Plus tard, quel chevalier aima d'un cœur plus fou, un ange au front plus pur, au sourire plus doux, et mira de plus clair bonheur en ses prunelles. Mes amours de 20 ans, à cette heure, où sont-elles? Où sont, quand je voudrais les reprendre à jamais, ma mère, mes amis et tous ceux que j'aimais? Seule, une croix retient leur nom au cimetière. Oh Christ, tu nous as dit, la vie est un calvaire qu'il faut gravir sans plainte vaine et sans effroi. Et mes aïeux ont cru ta parole, et j'y crois. Ouais, je crois que la tombe, à notre âme ravie, ouvre les portes d'or d'une meilleure vie, où nous attendent, dans la splendeur confondue, tous nos rêves enfuis, tous nos bonheurs perdus. Mais puisqu'en moi, vainqueur, tout le sang de ma race, de mon crédule amour a conservé la trace, et puisque mes aïeux, au bord de leur chemin, ont élevé la croix, phare des lendemains, humble j'irai dans le sillon de leur sagesse, pour les rejoindre un jour et qu'ils me reconnaissent.